kwa sababu tendo yenyewe itatendeka hapa inaonyesha kusema kama huyu ndugu yangu alikuwa anaishi katikati ya watu, na kama alikuwa anaishi katikati ya watu leo ingawa anatoweka, wale watu wenzake hawakusahau, na kwa sababu wanakumbuka, wanakumbuka kwanza na Yesu wa jamii yenyewe inabakia. Na hivi kama mnakuwa kuwasaidia, tunashukuru sana, tunapokea. Mungu awabariki. Kufuatana na kundi wa moja ni mwisho. Kama leo tunafika mkuleta au msaada kidogo, hakumusaidia tena baba mwenye anatuacha. Kwa kuwa alikuwa ni mwandishi wa kundi, tunasaidia familia yake yenye na wakili. Tunajua kusema leo na kesho, tunaona tena pamoja.